Jadi salah satu cara mendapatkan keberkahan ilmu itu adalah wudu. Iyanatu ampe paseng ibu, ko melo massikola anakta tasuroi majjenne. Ya ko lai massikola anakta tasapu-sapui ulunna tabacangi salawa, nappa ko jokkai tabacangi Alam Nasrah. Ko mattangangi jokka lao sikolangnge. Insyaallah engka tu barakka napoleangengngi. Ya ko betta ya anakta cia mangkalinga baca, tapatamai limatta ko kadangakta, nappa tagili mangolokko idi indo limatta lele wali, nappa ibaca surah Al-Kautsar kacicang aja nagessai lillah, nappa yabberrungeng, nappa ipatadang okko yawana edda'na. Magai, iyatu ampai tau mappasikarawae, maderri napatama nappa napalenna okko yawana edda'na. Magai, itulah dalam ilmu hikmah, narekko meloki tenre'i napessunna. Karena paceccereng pangemosiang iyatu ibacang. Yang paling bagus itu adalah hari Selasa, kanja ladde. Pak namotu to melo bawa anak lao massikola ko dalam ilmu hikmah saya pernah pelajari sama gurutta, esso Salasa mubawa lao sikolangi. Aja na esso Sining. Ya ko Salasai mubawa anak lao sikolangi, insyaallah madeceng itu. Dena panrasa-rasa. Iyami ko waramparang mi muelli, alli esso Siningngi. Magai, iya ko Siningngi muelli, dena buru tu nangka patolana. Aja lalo melli Juma'i. Wedding Juma pura siseppi Juma. Tapi iya ko elei napanrasa-rasa. Karena itu ditentukannya ilmu. Nah, itu kaitannya semua dengan ilmu-ilmu hikmah. Makanya engka memetto itu tomatoatta riolo engka memetto. Makkada, oh, assoko makanja. Magai, itu ada kitabnya. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ulamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Iyaro okko agamata, Pak, Bu, berusahai semaksimal mungkin tauwe pekkui carana iyaro nanae namacca. Itu. Tapi engka aga-aga maderri yallupai. Ada. Kenapa magai? Iyaro kecerdasangnge ternyata maladde matanre pengarunna pole okko akhlak e. Itu. Iya ko mabbicara kesuksesan ni tauwe, standarna okko agamae ciddimi. Ko mabbicara kesuksesan ni tauwe, yasengnge sukses, ilmunya itu bermanfaat. Ini itu kuncinya. Jadi tania makkada matanre jabatanna, makkada matanre sikolana, tania. Yang penting ilmu itu bermanfaat, itulah kesuksesan hidup. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tau iyanaritu mega akkegunana lao padanna rupa tau. Termasuk sebenarnya ilmu, termasuk perbuatan. Nah, iyaro masalah paddissengengnge makkokkoe, siagani eganna ahli talitiwi, ternyata yang pokok itu adalah akhlakul karimah. Iya kokkui tasawufe, dua nabicara tauwe. Nomoro siddi, makkeda iyatu akhlake lebbi marejjingi yappaguruangeng na iya paddissengengnge. Dan lebih lama prosesnya. Iya ko akhlak melo ibentuk, adab melo yappaguruangeng nanae, butuhki waktu 20 tahun. Tapi iya ko paddissengeng biasa 10 mi taung. Jadi untuk mentransfer ilmu, ilmu biasa, itu hanya 10 tahun misalnya kalau dibutuhkan waktu. Tapi kalau adab itu butuh dua kali lipat. Nah, jadi marejjing itu akhlake naiya mentransfer ilmu. Iya tona mega makkokkoe anak-anakta macca tapi tidak beradab. Makanya muncul lagi istilah pendidikan karakter. Bapak yang lebih tahu itu. Tapi sitongenna ko to melo mabbicara kaidah, ini saya bicara agama dulu. Saya ndak mau masuk di ranah ini. Iya ko to mabbicara agama, sitongenna to makkita lakko gare nabitta. Engka caramana gurutta Kali Sidenreng almarhum almaghfurlah. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, iya ko iyaro nabitta anak-anak madeceng, magai, nasaba polokki indo ambo'na. Ambo'na nabitta aroane matanre akhlakna, kemudian memang menjaga diri dan kehidupannya. Nappa indo'na nabitta makkunrai matanre siri dan sangat beradab. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, aroane makanja, botting sibawa atau siala sibawa makkunrai matanre siri, maga madeceng anakna. Temmali masalah anakna. Itu. Nasaba makanja memang iye. Iyalai akkalebarakeng, makkada detu naiya manenna anu macommo'e, makanja'e rita, wedding makanja asselena. Jadi, iyanatu ampai okko agamata, tongeng isa nabicara. Iyako mappitteko abbaineangeng, kecantikan, kemudian keturunan, kemudian waramparang, kemudian agama. Tapi magi na agama yang pokok. Nasaba iya agaga imonri agama namu, yasengnge kecantikan engka wettunna. Ya waramparangnge engka tau mega ganna tapi de nanikmati. Iya, namo siratu karung ase taduppa ko nakenna penyakit gula de tanrei. Iya. Jadi, kan begitu. Kecantikan ya paling 40 tahun lah yang tinggi. Keturunan, magai, engka haddese'na Nabitta ubaca ko Sunan Ad-Darimi, makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang melakukan perbuatan maksiat menyebabkan orang itu sebenarnya larut dalam kemaksiatan itu, maka tujuh lapis keturunannya akan terpengaruh. Haddese iro. Iyanatu nakkeda iyatu welarengnge mappabbati, bettuangenna iyako paboto i ambo'na, de nulle tappa madeceng siseng ana'na. Wedding jaji pakkocci jolo. Iya. Makanya ko to mammaulu, engka tello ibawa, magi ro tello e, okkoki tello e gare makkita. Iyako engka tello iti, laibawa lokko manu mangerrengnge. No? Iyako engka tello iti, ibawa lokko manu mangerrengnge, na manu merrengiwi. Mabbebbui matu iyaro tello e, de nancaji manu, tettai mancaji iti. Tapi iyaro anak iti e mabbebbu okko manu e, manu e mi naccuri, tania iti e. Kira. Tomatoatta riolo macca tu mappabbebbu iti, tania masina napake. Iyana mangerreng manu'na, laoni mala tello iti. Natolaiwi iyaro tellona manu'e. Jadi iyaro manu'e iti mi nanerrangi. Tapi iyako jaji tette mancaji iti, de nancaji manu. Tapi niga naccori? Indo manu'e mi naccori, tania iti e. Aga maknana? Iyako engka anakmu, de namakanja indo'na ambo'na batena didi ko kui bolana. Maka bawai lokko onronna kiai na kiai merrangi. Apa iya matu ko mabbabboi, iyako jajiwi ada'na mi akhlakna mi kiai naccori tania indo ambo'na. Itu maknanya. Iyanatu ampai sitongenna pondok pesantren itu pada makkeda manu mangerreng. Tapi dena iya manenna nerrangi manu tu mabbabbo, engka mancaji amporo. Makko mati itu pesantrengnge. Kan makkiro. Makanya sebenarnya ko yuleng male ya guruang apa, makkeda iya tu anak-anak, iya ko wissengi makkeda iya ko kuije ambo'na i makkalasi-lasi. Kalasi-lasi ambo'na, indo'na de namakanja, namo mangaji de to namajetta. Passempajangnge maderri to terlambat, engka to nangka na de nassempajang. Sibuk mani okko bottingnge maga, ipatami pesantrengnge. Apalagi keadaan sekarang. Magi na awo iya toddo kamana tania takkeaju. Iya tu awo engka semassala umpao. Iya tu awo engka simbol nabbereng. Iya ko rebbungngi mimmana iya awoe, namarisaliweng batena rebbung, apalagi ko massu'i polokko saliwenna dapurengnge, istilahnya kelompokna ero marisaliwengngi rebbung, gangka tellumpuleng, degaga angin maladde tu. Nggak ada angin kencang itu. Tapi iya kokkui tengngana rebbung, berarti macawe angingnge pole. Magai, naisseng awo iya tu. Makanya itu agguruang tomatoatta riolo, kalau mite kada wai marisaliweng awo rebbung, dena marigaga tana kubue. Pak, iya tu bue bahaya ko nakenna angin, magalere. Dena marigaga tana kubue. Magai kena saba nissa makkeda gangka tellumpuleng patampuleng degaga angin mausu, engka motu dena maladde. Tapi iya kokkui tengngana rebbung, pasti engka angin maladde macawe. Dan itu tanda, iyanatu yaseng ad-dilalah di dalam agama. Pada itu makkeda iya nengka paong pungo ko coppona, macawe bosi itu. Apa iya ko matasai matti tu poe na taddenna, pasti marica tane nonroi teppa. Tapi iya ko engka paong punga ko batanna na mariawa, macawe serrang itu. Magai, na mariawa, nasaba iya ko mariasa ibu reppa, nasaba marakko matti tu tane nonroi teppa. Itu ad-dilalah. Alam itu punya tanda-tanda. Cuma iya nak munri makkokkoe, de napake iyaro. Hanya perkiraan cuaca. Iya, itu. Iya, karena lari masuk ke teknologi. Tapi orang tua dulu yang tidak punya teknologi justru lebih akurat teknologinya. Nasaba magai, perkiraan cuaca kadang melenceng. Makanya itu ampai awo ipake. Makanya simbol maulid itu sebenarnya itu sangat relevan sibawa keadaannya makkokkoe. Apalagi anakta banyak main game. Iya, kokki pesantrennya pasti de nak game. Iya, cuma itu kongka anak pesantren, engka tulasanna. Iya, narewa lao bola itu lima tinrong. Iya. Iya, na mappondok mo nanae, kecuali de nappondok. Iya, ko mappondok iya nanae, iya narewa lao bola, asal sattu narewa, matinro matteru iya. Iya minoto ko massempajang siba manre. Magai? Karena otaknya baru jeda. Nappa istirahat otaknya. Nasaba dalam ilmu psikologi, ya ko engka tau termasuk magguru sijang itu sama dengan orang mencangkul 10 jam. Maccaramaki sijang makko apa e, pada tu ko 10 jam mabbingkung. Energi yang dipakai itu, energi. Tapi magi guru e dena masijang mato. Magai? Na padahal maderri makkeda, "Lah, iyaro biasa gurutta, Pak Guru, ka namatoana ro na iya." Kan banyak sekarang. Makkeda, "Lah, gurutta dena berubah." Itu hadis Nabi. Makkeda Nabitta, orang yang diberikan amanah oleh Allah untuk menyampaikan ilmu-ilmu Allah, maka Allah akan menjaga fisiknya. Sitongenna makkiro. Makanya tu biasa ko engka guru tuli malasa makkalellea biasa upodammi makkeda paressa-ressai. De toga namaderri tanda tangangi anu de ni pake. Ya, itu. Karena kenapa? Karena orang yang mengajar itu dijamin oleh Allah. Ya ko engka masalah berarti paressai. Itu kuncinya. Gurutta biasa ko pesantren lah engka jero gurutta de na berubah tuli makkomi tappana. Padahal idi biasa na pak guru. Bahkan engka pak guru, appona na pak guru. Appona na muridna. Bayangkan, mimmana ni muridna, jajiang si anak muridna, makkeda natuli makkomuiro. Kenapa? Itu karena keikhlasan. Dan Allah menjamin itu. Itu hadis Nabi. Nah, cuma kami wasiat itu ke guru. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair itu mengatakan, "Iya ko mancaji guru ko, aja lalo mumelo pamaccai muridmu." Jangan berniat membuat murid anak-anakmu pintar. Magai, nasaba iya ko bodoi muridmu pasti macaiko. Iya ko masussa di pappeneddimmu, dena mu ikhlas. Iya gare, rasapi gare, Pak. Aja muannia melo pamaccai ananae. Apa iya nako melo ko pamaccai ananae, berarti iya ko bodoi, pasti masussako. Pak, melo mu pamaccai, aga pale? Makkedai, ikhlas sajalah mengajarkan ilmu. Nasaba Puang Allah Ta'ala tu nonroi pole dan yang memasukkan ke dalam kalbu anak-anak kita itu adalah Allah. Illau doang bawani narekko engka anak-anak dan ikhlaslah mengajar. Itu kuncinya. Nanti Allah yang tentukan. Rata-rata begitu, Pak. Ya, ko engka anak-anak betta ko sikolangnge maderri mancaji anggota dewan ko marajeng. Ya, tu ringki siddi maderri masija botting. Engka mui ringki dua, ringki siddi ko sikolangnge maderri mancaji paggalung mi. Itu kita tidak menghina. Tapi kadang kita harapkan, iya namatu anakku macca mancaji anu. Weh, mancaji paggalung mi paddara. Tapi engka tiro bettae, magi nengka mancaji punggawa. Kenapa? Kadangkala anak yang nakal itu selalu ada di sujud terakhir gurunya. Anak-anak, anak-anak e bettae, maderri engkai okko sujud paccappurenna gurunna. Maderri engkai okko sujud paccappurenna tomatoanna. Kan di situ kuncinya, Pak Bu. Saya terus terang upodangi, barakka'na mi gurutta. Saya pribadi. Iya ko tita ini lekko ko pesantrengnge, mappammulai kelas siddi sanawiyah, lettu kelas tellu, nicawai mi te ko appitangnge, Pak Bu. Saya tidak punya nilai 6. Kemudian kelas tellu mana sanawiyah, nappaka magguru mangaji. De nissengngi gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukkara makkeda isseng mangaji, apa iya ko melo makkeda walena mappagguru baja, lo bukka memang ero belo bo e melo nappaguru, nappa uki bahasa Indonesia maneng uki ara'na. Iya. Iya kisuro nak baca, iya mamani ro ki bahasa Indonesia no baca. Nanti tes terakhir, tes kepesantrenan, ila barat tai Quran apa isuro mangaji tidak ada. Tapi barakka'na gurutta, saya dipanggil duduk khusus, diajar itu selama 1 bulan makkalipu, pakai buku Iqra. Itu kelas 3 sanawiyah. Iya. Tapi engka kunci paya ulolongeng, makkeda ide. Dan memang pesan orang tua. Iya ko de mulle maccena, accuri bani ulamae. Engka barakka mulolongeng. Dan ternyata di dalam ilmu tasawuf itu diajarkan. Manut ke ulama, istilahnya orang Jawa, bettuangenna, melayani ulama itu akan mendatangkan ilmu berkah. Jadi itu ampai Pak Bu selalu saya sampaikan, aja mau masih sakongka anak bodoh, pasti engka kelebihannya itu. Cuma kadangkala kita juga guru itu, karena saya lama mengajar juga, ai, mengka metto maderri masalah. Pak, magi kita tidak lihat secara utuh. Dena pada ko guru SD manyameng, apa guru agamana bawa lesi olahraga. Matematika lena to mappagguru ni bahasa Indonesia. Nah to, iya kokkoi SMP Pak marejing. Sebab magi tamai guru bahasa Arab, melo ko macci mabbasa Arab anak, masuk guru bahasa Arab, tama guru fisika, melo to pa ko macci anak magguru fisika. Masuk guru fisika, tama guru bahasa Inggris, melo to pura pa 10 anak. Masuk guru bahasa Inggris, tama si matematika. Ina melo mana guruna ko kada 10. Na de gaga tau sukku otakna, Pak, jago to mabbasa Arab, jago to mabbasa Inggris, jago to matematika, jago to fisika. Guruna lagi mapeddi ulu. To? Makanya kita sebenarnya pendidikan itu, saya kagum sebenarnya, Pak Bu, karena pemerintah sekarang sudah mulai beralih. Dari dulu itu saya mengatakan, marejjing je, apa engka metto yaseng kecerdasan linguistik, ada kecerdasan spiritual. Nah, ina guru mana tau, tapi kada ini terapkan okko nanae, makkada, oh iya, nanae kemampuan okko maggambara, seni. Wah, aktif di seni. Ya, ko dapat telu, matematikanya ada, susah, magai. Nasaba de metto okko tu kelebihanna. Nah, magiro, tapi kan ini nulle pake iyaro. Mage nasaba pemerintah menggenjot semua. Onrotona degaga ahli. Tapi ini samanang. Nah, iyana tu ampai makkokko apa malasa ulu pemerintah? Tukang batu protesi pemerintah mabbicara khilafah. Iya, kita negara. Ahli matematika protes ahli nuklir. Itu biasa. Ini negara makkokko. Karena maka mana tu jago mana teh, Pak? Jago mana? Guru bicara tentang tafsir, padahal guru matematika. Iya, onrotona umma e bingung, bisa je kan. Tetta de nulle madecengnge. Nasaba magai, tidak ada yang fokus. Saya ikuti pendidikan sampai S2. Ai. De metto gaga fokus ta idi. Ya guru maneng, ya guru maneng ya. Tapi cocok ni ko pak dakwah. Pak itu pak dakwah harus tahu banyak tentang sedikit hal dan tahu sedikit tentang banyak hal. Biasanya tahu banyak tentang sedikit hal, harus penceramah itu tahu banyak tentang Islam. Tapi dia harus tahu sedikit tentang banyak hal. Nessa politik e, nessa ustaz e, supaya dia pusat kita naik. Dan di situlah kecerdasan sebenarnya. Tapi ya alhamdulillah. Makanya idi guru e, keikhlasatta pokok. Iyana ikhlas moki ya komeki lo mappagguru ajenne ki je. Nasaba engka tu barakkana jenne. Iyaro nana e melo e magguru, tasuroi majjenne. Iya ko majjenne mui anana e, na jenne to guru e magai. Al ilmu nurun, al wudu'u nurun, wal malaikatu nurun, al ilmu nurun, wan nabiyyu nurun, al a'malu nur. Magai. Iya ko meki patamai nur ilmu, maka mesti ada nur di dirinya. Makkiro, Pak. Iya ko engka lisi, balong mi pettuo, na pettu kabale, de na mungkin tuo. Namo tapassa okko makkasiratu jato tuo. Kenapa? Karena tidak ada jalurnya masuk. Kenapa wudu itu penting? Nah, makanya itu. Makanya kan ada penelitiannya IMNF di MAN Insan Cendekia Gorontalo. Sekolahnya Pak Habibie. Anak-anak yang mau belajar di waktu pagi harus baca Al-Quran satu lembar. Itu diteliti. Engka to kelas, de napangajiwi. Kemudian dikasihlah ilmu. Justru anak-anak yang dikasih mengaji ini yang kelas bawah. Kelas rendah. Tapi yang kelas unggulan itu tidak dikasih mengaji. Dan setelah dilakukan selama 2 tahun, ternyata keunggulan ini yang kelas rendah mengalahkan kelas unggulan. Magai, Pak? Karena Al-Quran itu memiliki nur dan otak itu memiliki nur. Dia harus connect. Memang kuncinya, ajjenne ko jolo, kemudian membaca Al-Quran. Kenapa Pak Habibie, Pak? Ditanya, "Pak Habibie kenapa cerdas?" Dia mengatakan, "Itulah karunia Allah. Tapi ada satu hal yang saya tidak pernah tinggalkan. De usalai bolaku ko puraka massempajang subuh, kecuali saya membaca satu juz dari Al-Quran. Sampai saya hafal Al-Quran 30 juz, itu tidak sengaja, hanya membaca setelah sholat subuh." Tapi otakna Habibie memang cerdas. Iya. Tapi kalau penroi, ada bantuan Al-Quran di situ. Iya. Pak, engka tu rentetan anak-anak, Pak Bu. Umur 4 tahun pasti sujud. No? Iya nadapi ni 4 tahun anak-anak itu sujud. Yo pidi tomatoanna makkarabi makkaliccua ina so millau yadi. Itu? Iya nita ni anakna makkaliccua na penre orida na pacuku uluna nappa makkita lomoni da so millau ni yadi. Padahal itu dalam ilmu psikologi, anak yang ruku seperti itu, itu menurunkan darah ke otak supaya untuk kecerdasannya. Jaji iyatu anak biccu i suroi massempajang. Ya, secara otomatis itu perintah alam. Makanya rokoi, tapi tomatoanna makkadami millau yadi. Karena dia tidak tahu ilmunya. Ya, jadi masalah. Nah, kemudian, makkeda kauna, yakkibuai, be, nissa gurutta. Ada dalam kitab itu, dan gurutta Doktor Kiai Muda Malik Tiba sudah menyampaikan. Kemarin saya ketemu dengan Ketua Tanfizia PCNU Kabupaten Bone, beliau dipesan langsung oleh gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Di situ juga baru saya temukan. Aga. Makkeda iya ria anakku, Pak Ustaz, degaga wakkibua kecuali okkomi yolona atau monrinna subuh. Nasaba wasiatna gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Ketika pengantin baru katanya dia diberitahu, "Iya ko melo ko anakmu mattuntu paddissengeng makanja, mapahang agama magampang, imonrinna subuh makkibua atau yolona." Iya ko imonrinna issa, siladaki pattuju itu. Iyanatu maderri suro lao mappesantreng, yolo lettu bolana na pangantarana. Ya. Biasa narampe gurutta Kiai Madolo Litiba. Dan saya ketemu dengan ketua PCNU Kabupaten Bone, Pak Profesor Nasrul. Syarifuddin ya, Profesor Syarifuddin itu mengatakan, saya diwasiatkan guru itu Profesor Doktor Quraisy. Alasan saya katanya begini, biasa ka mappengajian Pak Kiai, Pak Prof, aga nasa rutta de tu tuli mappengajian. Iya ko wija-wija, mappahang agama, makanja akidana kuat, kemudian magampang mupagguru agama, akibua iyolona atau imonrina subuh. Apa iya ko imonrina issa tu siladda ko pattuju. Ya. Ada dua waktu itu. Dalam hadis itu Nabi mengatakan, ketika engkau masuk ke dalam kamar ibumu atau kamar bapakmu di siang hari, maka ketuklah pintunya. Itu hadis isyarat. Iya ko melo ko tama ko kamara'na indo'mu ko essoi, ko tangessoi, akketto-ketto ko jolo nappa tama. Magai? Di situ isyarat, engka aga-aga koro wedding napigau tomatoae de nawedding nita anana'e. Dan di situlah ulama mengatakan bahwa hubungan badan sesudah sholat duhur, kalau melahirkan anak itu akan cerdas. Paddissengengngi ero. Tapi de topa nalaba, Bu. Magampang, tapabbaine bapakna. Itu kuncinya. Maka ilmu ini bisa diajarkan ke anak-anak kita. Makanya penting sampaikan. Dari situ, kemudian ada saya dapat ilmu, Pak, sebenarnya terlambat. Saya pribadi terlambat karena jaji dua mani anakku nappa uruntu ku gurutta. Pesanna gurutta Kiai Halik Hasan itu. Iyaro anakna gurutta Kiai Halik itu di Jombang. Nappai kelas 4 SD, dia sudah menghafal 300.000 hadis Nabi. 300.000 hadis napala. Tafsir Jalalain itu dia sudah hafal dua jilid. Padahal nappai kelas 4 SD. Saya tanya beliau, "Pak Kiai, agi panreangnge ana'e namacca?" "Masak tempe." Begitu. Kemudian dia mengatakan, "Ndak. Ada memang." Aga ternyata engka narampe ku lalenna kitta'e dan itu yang dia pedomani. Makkeda iya ko mattampu'i makkunraie pas awal bergeraknya, berhadapi ini umur 4 bulan, 121 ya, 100, ya, 21 ya. Pas 4 bulan, malam ke-121, sebenarnya pas kedo nanae, iya ko meloki matinro ko wenni, atau mi ko wenni. Kalau mau tidur malam, ajenneki. Ko puraki majenne, takarawai wettatta. Kemudian bacakan Fatihah lima kali. Sisa lokko Nabitta dan empat kali kepada setiap ulama wali kutub. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Al-Fatihah. Kemudian yang kedua, khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Al-Fatihah, Syekh Ahmad Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Itu lima. Kemudian minta berkahnya, itu namanya bertawassul. Makkedai Puang, talengngi barakka iya nana utampue turu pada toha barakka engkae talengngi tau panrita. Makkedai gurutta Kiai Halik, iya ko jaji anakmu dua, iya ko de nancaji tau panrita mancaji wali. Itu pesanna gurutta. Yang penting aja muanre anre haram. Itu pesanna. Tapala mossani eppae to? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Lima dengan Rasulullah. Iyaro. Iyaro tabacang. Itulah namanya bertawassul. Makanya, ko laoki Juppandang, leppangi okko Mangkoso. Leppangi okko Mangkoso, okko Barru. Siaraiki burukna gurutta, bacangi Fatihah, ko pura baca Fatihah, illau donni, aja to ko gurutta millau, okkoki Puang Allah Ta'ala. Akkeda bammoki, e Puang, talengnga kasi barakka, talengngi barakka anak-anak dan keturunanku pada barakka engkae talengngi tau panrita. Itu namanya bertawassul. Iyami nasala ko makkedaki, "Oh Puang anu, passalama'ka," iyana tiaseng tawassul. Itu tidak boleh. Musyrik. Pada iye tu ko engka tau lette bola baru, engka lao bolana, ita macantik bolana, we, mudah-mudahan kasi engka to bolaku, pappada iye. Pada mu iya tu. Ko taloki buru e nappa to millau doa, e Puang, mudah-mudahan kasi talengnga barakka, taletti anak-anakku sibawa keturunanku pada barakka engkae talengngi. Sama. Ndak ada bedanya, tapi mega makkeda kuburiun, la kurang paham. Iya. Ini kan yang banyak. Gurutta Sidrap banyak. Ka gurutta Kali Sidenreng, ka gurutta Kali Pabbaja, banyak. Gurutta Makka Abdullah almarhum, banyak. Itu ulama-ulama kita datang ziarahi kuburnya. Kemudian doakan dia, kemudian berdoa. Illau doangi, makkeda engka dalelena, engka, tabaca ko massempajangi, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Kega ulama dikasih nikmat karamah, ulama dikasih nikmat keberkahan. Itu yang diminta, tapi aja nagangka anakta, tapalliwengi anakku dan keturunanku. Iyami ko makkedaki anakku, betta appota tu. Nah, itu. Mega tau leppami doana koro ku capana, lakkaiku, galukku, darakku, manukku, itikku. Ku manami. Itu. Ya, doa itu sampai ke anak-anak dan keturunan. Makanya rata-rata ulama itu ku ya ko dena ko anakna, okki appona mancaji tau panrita matu. Karena memang doanya dari situ. Magi na anakna de nancaji ulama, karena mancaji pengusaha, karena masih ada orang tuanya yang membimbing. Tapi magi na appona nappa mancaji tau panrita, karena ulama ini sudah wafat, ada penggantinya. Makkiro nasaba de nasidapi. Maderri to ketahui engkaro anakna guru tadi ka mancaji ustaz, de ka mancaji ulama jero. Appona he napengka. Magai? Karena memang anak-anak itu masih ada bapaknya yang menjaga. Ya ko melo tasala he, tajaki. Tapi ya ko appona na, kan de digagai. Ah, di situ lahir lagi, muncul lagi. Makkiro. Jadi itu ampai lokai pertama, Pak, itu lokai maderri de niga indokna tapi engka batakna. Kenro-kenro lette, ya nangka mui batakna menre tu. De, istilahnya de namelo malaisang iya tu. Makko mati tu wija-wija. Iya nangka mau tatanamkan, insya Allah. Nah, ini penting. Makanya itu wasiat saya. Jadi mappamulai paddoangeng ri wettu, pammulai yaki buana, ajenne memang nappa berhubungan. Jadi iya tu beneta tania muhrimta. Iya ko sigessai olina lakki sibawa bainewe dega palleppi'na batal jenne. Ku Imam Syafi'i. Makkeda manengka. Iya memang istri itu bukan muhrim menurut Syafi'i. Aga pale makkeda iya ko muhrim itu ada dua syaratnya. Yang pertama tidak boleh dinikahi, yang kedua tidak boleh digauli. Nah, iya bainewe inikahi, iya bainewe digauli, makanya dia bukan muhrim. Orang lain yang dimiliki, hak pakai, tania hak milik. No? Tapahani? Di situ kaidahnya. Makanya Imam Syafi'i makkeda sigessa olina rone makkunrai benewe istri suami istri, itu batal wudu karena dia bukan muhrimnya. Dia orang lain. Makanya tidak boleh dia memuhrimi istrinya kalau berangkat ke tanah suci. Kalau dikatakan muhrim, tidak. Karena muhrim itu, mahram itu adalah haram digauli dan haram dinikahi. Nah, iya bainewe, nah iya sisa natu. Itu. Oh, cuma Imam Malik mengatakan tidak, dia sudah dihalalkan karena pernikahan. Ah, itu. Jadi beda toh. Tapi Imam Syafi'i, makanya de namelo tarima Imam Syafi'i, maka de nasigessa olina baine sibalakkai, iya dega palleppi'na. Tetap batal jenne'mu. Makkedai Aisyah, pura majjenne Nabitta, nappa nabau bainena, nappa lo massempajang de na najjenne. Makkedai Imam Syafi'i, aganna nabau. Iya ko sara'na nabau kan kapalleppi'na. Ika de tu nasigessa. Itu jadi, ini mappangewa, makkeda Aisyah, puraka matinro sibawa Nabitta, motoka tangnga benni sappuru, sappuru sappai Nabitta. Ternyata ukapesa Nabitta mappammula ejena lettu uluna, oh, sujui Nabitta. Bikene batali jenne'na rone lakkai ko sigessa sibawa baine, paja memani massempajang, makkeda Imam Syafi'i, massempajang ga Nabitta, na makkedani Aisyah sujui, dena imanana tau sujui massempajang. Jadi di situ perdebatan ulama, dega purana. Makanya ada yang mengambil kehati-hatian. Ya, makanya itu, Pak, mesti tapahangi supaya pikir, oh, lari lokku ya. Jadi ada ulama itu mengatakan, kenapa orang yang tidur juga itu tidak batal wudunya, dia mengatakan batal. Imam Syafi'i kan mengatakan kalau dia tidur duduk tidak batal. Ada ulama mengatakan pokoknya semua tidur batal. Kata makkeda mapi disuruh ki majjenne nappa lo matinro. Ini hakikat toh. Kenapa disuruh berwudu sebelum tidur? Nappa makkeda nigi-nigi majjenne nalo matinro, namate la tinrona, maka dia mati syahid karena dia dalam keadaan ada wudu. Padahal itu matinro rusak jenne'na. Aga kaitanna. Makkeda to panrita, orang yang tidur itu tidak batal wudunya. Dia batal sitongenna. Iya niko moto ina batal. Ndo? Iya niko pesaddingi. Jadi ko matinroi de na batal. Moto pi nappa batal. Jadi iya ko engka tau matinro na matteru mate, de na rusak jenne'na tu. Apa tania tau matinro batal jenne'na, tau moto ini. Toh? Makanya tidak ada hukum kena bagi orang yang pingsan sampai dia berhenti pingsan. Ya ko engka tau marenna limangesso, de to nasempajang tu. Aja na tassempajang limangesso, ko marenna ki gangka limangesso. Hah? Atau matinro ki gangka limangesso, de nengka toto-toto, de nengka pesedding, aja na tassempajang. De nawajiki, atau atama-tamangi, kerasukan. Itu aja na tassempajang gangka mainga. Tapi ya ko mainga ki, tolai manengi. Ini kan begitu itu. Artinya di situlah ulama. Ah, kemudian dalam ilmu hikmah mengatakan lain, tidak. Tania batalna, magi, iya tu jenne e malaika. Iya ko majjenne itai nonrong malaika. Makanya Jenderal Sudirman itu de nengka nasalai bolana, markasna, narekko de najjenne. Tapi nakui Balanda. Iya ko engka laporan makkeda engka tu Sudirman melo jokka sibawa pasukanna, kami sudah menghadang di tengah jalan yang jalan ko melalui, tapi de nengka nirita ko lalo. Lettu pi okkoro tujuanna, nappa engka laporangi makkeda engkani lettu. Kami tidak pernah melihat ketika kami menghadang. Ternyata itulah yang diajarkan Nabi kepada sahabatnya. Degaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang subuh kemudian dihadang oleh Yahudi dan dibunuh. Tidak ada. Magai? Karena Nabi mengajarkan, "Ajenne ko ku bolamu nappa lao massempajang parellu." Iyanatu ampai nasuroki Nabitta, mega lo pasai ajenne ko supaya aja natipuki tauwe. Gitu. Mega, tapi memang engka tu tau, Pak, magampa yala gaganna. Iya engka tau tuli makkita terru. Oh, magampa yala ulawenna itu. Naicampa salengkang. Nah, lagi dia gaganna. Engka metto tu, Pak, tau. Iya namo tu, Pak, hipnotis, Bapak di ulu to sappa kada, oh, iya, wedding la hipnotis. Tidak semua. Tidak semua. Iya nengka makkunrai tuli makkita terru, tuli loyo makko, magampa nala gaganna itu. Karena memang sudah dia tidak stabil otaknya. Maka yatta te makkita terru, tapi engka kuncinna, Pak. Saya dapat ilmu dari gurunya ilmu hikmah. Makkeda ko meloki lo jokka, ya ko ciaki nacampa tai nala gagatang ke pabburana. De metto na mejaji. Saya sudah dikasih tahu beberapa itu penghipnotis. De nasa najaji, Pak Ustaz. Namo pekko batemu baca mupake, de najaji aga. Salah satu pakaian dalam itu dibalik. Iya, tapasigilingengngi. Yako tania waju lalengnge kosa atau celana dalam dibalik, de na mejaji tu. De na mejaji. Dan saya dapat ilmu ini juga dari Usman Balo. Makanya tu Pak Usman Balo, ya kuya na hipnotis, tena mo sipulu mana de nulle manre. Yang penting melo napoda moa, apa kata moa, apa nasa de nai. Magai, karena itu pakaian dalam ketika dibalik itu tidak bisa. Makanya itu kalau saya ke Jakarta biasa ke mana, kalau kandak ganti pasti salah satu itu. Kemudian namo tu Pak dissengeng masalah mandari to de na mettama. Kongka ko tu sibalikang. Ya, itu satu ilmu, Pak, yang dipakai para pahipnotis, de na memang kanre. Napa nabi to, Kak? Cia metto jaji, Pak Ustaz. Namo pekko batemu baca pakkalu, pakkalu cia jaji. Itu kuncinya. Jadi, engka tu agaga hanya perbuatan. Makanya di dalam kitab hikmah itu, engka tu ko sigilingangi wajujue, monrioloi monri-monrie. Biasa tu mabbaju-baju monrioloi monri-monrie ko baju kosa. Ibaca suratul Fatihah, ditujukan ke satu ulama itu. Nappa itenra iyaro wajujue pole yolo, nappa igiling. Barakka'na, de nadapi siminggu nengka dalle talolongeng maraja. Itu dikirimkan paket. Nasaba kesempatan itu. Tapi aja nupa guru ya. Kemudian, iya tu ampai, itu ko je na sijanna. Sijanni, Ustaz. Ini sudah. Makkie, sitongenna dalam akikah, mappamulai jaji anana'e, itu sudah diajarkan kita. Okko mopi tu akikah itu. Ni Pak Guru memang ni, magai. Tapi pasanna Nabitta dalam tapalu akikah. Iya ko aroani pagennai dua. Nappa usahakangi nasinraja. Aja nacidi maraja pembe, nacidi madenni. Kadang-kadang kan kita begitu. Oh, yang penting engka maraja, syaratna mi dua. Nabi itu jangan. Aja lalo mugere duai untuk akikah narekko de nasinraja. Magai, de nulle adele anakmu matu ko maraja. Itu tafaul. Makanya Nabi mengatakan, kalau kau tidak mampu, cukup satu. Ya, ko engka maraja telli cidi, madenni cidi, sitongenna de je tu tamampu. Melomi pagennai dua. Makalasinni tu ko tuli makkeda engka sa, aja tamatteppa, mape na de nasinraja. Makkiro. Makanya itu isyarat sudah mengatakan cukup satu untuk akikah. Sebenarnya orang itu tidak mampu. Karena dia memaksakan, pagennai dua, nasa yang penting duai. Itu, Nabi mengatakan, anakmu tidak mampu berlaku adil. Berarti iyaro agaga ipake mahakeka, engka pengaruhna lokko anak. Itu. Yang kedua, iya ko makkunrai. Nabi mengatakan, cari yang sama besar kaki depannya. Sappai bembe'e sinraja e jirioloanna, iya tu ko de nasinraja, macecce tu matu anak. Itani gare. Iya tu bembe, Pak, pro paressa. Saya sering beli kambing di sini, ndak biar lagi enrekang. Iya ko nita ka, tappa makkeda, oh, aroani Ustaz, makkunrai ka, makkunrai. Kena kore. Mati, karena dia sudah tahu. Saya dapat, memang saya baru kasih tahu, makkeda tasappareng gare maraja e, sinraja e jirioloanna, Pak, makkunrai. Nasappa, nasappa, nasawe 20 bembeku, Pak Ustaz. Dua apa pada. Ka memang susah, makanya orang Arab itu ko engka bembe na, najaji, nakemmui jirioloanna nasinraja, apa napassala, karena harganya dua kali lipat. Cuma kadang orang tidak perhatikan itu, Pak Bu. Dan itu tafaul dalam akikah, sennuangeng, isengnge tafaul. Sennuangeng. Itu kuncinya. Kemudian Nabi mengatakan, "Jangan remuk tulangnya, aja mureppai bukuna mallibue, aja mupoloi bukuna mallampe, supaya anakmu tidak patah tulangnya hingga dia meninggal." Kan itu. Jadi ko mahakeka kaka, ipolo-polo ka buku rusukna to? Ndak boleh itu. Mestinya ko bamiro julakkana laggara sibawa nappa lagga isana. Kemudian yala balulanna, naibukkurangi ro bukunna, nappa lemma. Itu yang paling utama. Kemudian isinya itu yang dimasak. Yo puidi buku rusukna polo tallu. Coba deh. Kemudian paha kanan, pang ataunna, aje monrinna, untuk binatang akikah, yalengngi pappimana'na secara mentah. Itu sunnah. Sanrona kuidi, Pak, makkeda maneng mi sanro, sanro to mi mana, sanro to. Pangessa sanro to. Padahal tania sanro itu namanya tabib. Bukan dukun. Onro tona mega, ina mangessa tauwe bid'ah. Musyrik. Karena sabab de napahang. Apa bicara ogina sanro maneng. Pangessa sanro to, pabberru-berru sanro to, sanro to mi mana sanro to, dokter obat tania sanro. Inaro nakkeda, pergi berobat ke dukun, musyrik, padahal tania itu namasuk dukun, yasengnge dukun itu matteppu-teppue. Iya ko mangessa ina sau tauwe yasengnge tabib. Basara'na. Cuma engka tau pakei, oh, dukun maneng, aga pengobatan syar'i, islami, aga marru'ya, sanro to iya tu. Apa namo ru'ya itu baca-baca to. Itu. Mangessai, terapi naseng, na mangessa mati yasengnge terapi. Pengobatan akhir zaman, irekko-rekko pangessa mati iya tu. Cuma hanya politisasi pengobatan. Mega apa tau tarlena? Cidi-cidi sari, "Assalamualaikum." Anyu. Ini kan jadi masalah. Dan inilah tantangan kita sekarang. Cede-cede syar'i, BTN syar'i. Nah, begitu. Karena dia ingin pisahkan mana golongannya, mana golongan lain. Kita toni gare makkokkoe. Angkana Korea Selatan, Korea Utara, ko masigi e, jamaah yang jingkrang sebelah sini, yang tidak jingkrang sebelah sini. Dia mesti garu, padahal cidi monro majjenne nonroie. Mabbali bola matoi. Kenapa? Inilah cara mengkotak-kotakkan Islam supaya bisa dihancurkan di Indonesia. Selama Muhammadiyah dengan NU masih ada, de nulle masolangi negara Indonesia. Magai? Nasaba iya ko malanggar ya anak guru yawa, langsung dari pusat instruksi, "Patennang ero anak gurumu yawa." Tenang. Di NU juga begitu. Iya na kiaina NU mabbicara, "He, engka ro pengurus NU ranting okko anu, patennangi jolo, maja naka maddoca." Tenang sih, karena dia masih mengikuti ulamanya. Iyo puko makkoni tappecca-peccani makkeda punggawa nasa elo butoha. Nah, itulah sehingga terjadi peperangan. Syria hancur karena itu, Irak hancur karena itu. Kan kuncinya, Pak. Cuma mega tau de napahang. Nasatuni alena syar'i padahal dia mengkotak-kotakkan Islam. Itu. Ina tu rasa gurutta Kali Sidenreng, silalona pole magguru tappa melo oleang, yang penting de napada sibai jamaah yang ngaleanni. Allah. Wah. Iya, ini. Mohon maaf, saya harus kasih tahu supaya tapahangi makkeda, oh, ternyata begini. Hati-hati. Mega kama koko apa? Sampai-sampai semua bank itu haram. Iya ko harangi bangnge, Pak, dena gaga guru sikola manre anre halal, apa sininna gajinna ko manengi bangnge lalo. Pondok pesantren dibangun, bantuannya melalui bank. Yang paling parah jamaah haji, okkui bangnge mastor, nappa lao Makkah, de gaga halal hajinna. Ya udah deh. Pikir-pikir ya, Pak. Makanya Darul Iftah Mesir tahun 98 mengharamkan semua bentuk bank karena dianggap riba. Tahun 2007 Darul Iftah keluarkan fatwa semua bank itu halal. Indonesia baru keluarkan fatwa bank haram, terlambat. Nappai moto. Iya, coba. Sisala, Pak. Makkedani ulamana Massere, kumpulan ulama Mesir mengatakan bank halal. Nappai idi makkeda bank haram. Nappai moto. Pura matinro. Nah, ini makanya Mesir itu pengelolaan bank berjalan apa nasaba magai. Itu fatwanya. Sudah dihalalkan. Indonesia tu lima pangewa mopi. Halala de, halala de. Onro tona, maccicil motoro, okko mati bangnge lalo. Pegadaian syariah, okko mati bangnge lalo. Pada-pada moi. Makanya susah. Ini yang sekarang mau dibentur-benturkan. Iya namanya gama koko apa. Tapi yang bahaya kalau guru-guru yang terlibat. Makanya saya Bersyukur kita di Titi Aji ini mammaulu magampa je tu tanre, Pak. Ya nengka pondok pesantren melo tonroi patami anakta. Tapattanai bak gurunna makkeda, "Pak Ustaz, wedding moga riyolliki lao mangaji to mate." Ya ko makkeda de nangaji to mate tekko, ya patamani anakta ko ciaki ngajiang ko mate. Makkomi tu. Magampang tanrai. Poda bawa guruna makkeda mangaji to mate moga tekko nakkeda, "Oh, de, pagaini. Apa iya ko mate, masa kina ngajiang?" Tatta ilamma pada mi olokolo e. Aja ni baca talaking, sama magai bid'ah, de. Iya pokok meloki lemma baka-baka lah, oni koro. Kan begitu. Nah, tidak mungkin mangajiangangi nasaba memang diajarkan bahwa tidak ada. Makkiro, yo pokok itanai ko pakapalai tanai mangaji to mate kada kinro, itu selesai urusan. Apa kau itu? Ini magampang, Pak. Kemudian itu makkeda engka mengajarkan magampang ya nengka pesantren degati bendera na dena upacara ko sininge malasa ya tu. Manassa itanrai. Ina dena gaga, Pak, angkana makkokko, Pak, dena nahormat ko bendera, Pak, magi. Naseng itu kemusyrikan, nasaba hormat kepada makhluk. Enggak. Itu gare batena putarai. Ndak boleh. Tau matoe lagi, dena gaya sungkeman. Itu kemarin ada, Ustaz. Tidak boleh sungkeman. Dena gaya sama jama na pertoroko ibu limana dena wedding. Musyrik itu. Degaga, makapui dio ke Tete Aji ko mappabotting sungkeman. Majama nabawi napparoko. Musyrik itu. Menurut mereka, yo pui de, nama atau makkaliccu de tu namarigaga sebagai takzim, penghargaan kepada orang tua. Namarigaga. Enggak, ini aku makkeda usompaki, napai salah. Makanya yang penting adalah kalbu. Gitu kan. Kan itu bahaya sekarang. Banyak sekali yang mengotak-atik agama kita. Gitu. Kemudian, dena urampe manangi Pak Bu, meloni tette 10.30. Jadi saya hanya sampaikan untuk semua guru-guru kita yang ada di sini, saya minta di setiap sujud-sujud terakhir sholat subuh kita doakan anak kita. Mello doangengngi anak-anakta. Aja lalo talupaiwi mello doangeng ko massempajang subuh. Magi sempajang subuh atau sholat tahajud atau sholat duha, tersuruh. Anak-anak kita yang sekolah di sini, makanya itu ko baca Asmaul Husna di apel pagi kemudian masuk. Atau di dalam kelas dia baca Asmaul Husna. Ya, pi ko tania Asmaul Husna cukup salawat kepada Nabi supaya ada nur di dalam otaknya baru dia mengambil ilmu supaya mabbarakkai. Kalau kita buka dalam Ta'lim Muta'allim itu, engka anak-anak, Pak, de namacca wettunna massikola, ko ku pesantrengnge, massikola agama de namacca, ku gurunna magguru de namacca. Dia orang bodoh, tapi engka to anak-anak makacca, tapi justru yang bodoh ini tadi dipakai ilmunya di masyarakat. Magai, wettunna itanai makkeda, magi nengka iko bodoh biasa, tapi ipake, Pak, dissengemmu ko masyarakat, engkau yang lebih dibutuhkan. Aga naseng, iya, iya biasa wettukku magguru ko sikolae, de nengka wagguru narekko de wajjenne. Dan ternyata berkah wudu itu menyebabkan ilmunya dimanfaatkan di masyarakat. Yopo iya anak tau macca, Pak, tuli nattungi alena, nasabari tidak ada keberkahan ilmunya. Jadi salah satu cara mendapatkan keberkahan ilmu itu adalah wudu. Ina tu ampe paseng ibu, ko melo massikola anakta tasuroi majjenne. Ya ko le massikola anakta tasapu-sapui ulunna tabacangi salawat, nappa ko jokkai tabacangi Alam Nasrah. Ko mattangangi jokka lao sikolangnge. Insyaallah engka tu barakka napoleangengngi. Dibaca. Ya. Ya ko betta ya anakta cia mangkalinga baca, tapatamai limatta ko kadangata, nappa tagili mangolokko idi indo limatta lele wali, nappa ibaca surah Al-Kautsar rakaciceng aja nagessai lillah, nappa iyabberrungeng, nappa ipatadang okko yawana edda'na. Magai, iyatu ampai tau mappasikarawae, maderri napatama nappa napalenna okko yawana edda'na. Magai, itulah dalam ilmu hikmah, narekko meloki tenre'i napessunna tau. Iya, ko engka lakkai paccaicerengngi pakkutiro. Iya. Iya, iya, ko engka makkunrai pannanakeng, lakkai pannokokeng, iya bamoro tanongengngi. Patama ko kadangata, bacangi na ate na nappa tawerrung aja nagessa lila. Oh, pole laleng. Nappai palenna okko. Okkoro tujunna yawana edda'na. Katu luppa-luppa, iyana tiaseng pattenre napessu. Ko engka anak-anak paccecere pangemosiang, iya ti bacang. Yang paling bagus itu adalah hari Selasa. Kanja ladde. Pak namotu to melo bawe anak lao massikola ko dalam ilmu hikmah saya pernah pelajari sama gurutta, esso Salasa mubawe lao sikolangi. Aja nasso sining. Iya ko Salasa mubawe anak lao sikolangi, insyaallah madeceng iya. Dena panrasa-rasa. Iyami ko waramparang mi molli, alli esso siningngi. Magai, iyako siningngi molli, dena buru tu nangka patolana. Aja lalo melli Juma'i. Wedding Juma pura siseng pi Juma. Tapi iyako elei napanrasa-rasa. Karena hari Jumat itu bukan untuk hari rezeki, tapi itu untuk ibadah. Kenapa hari Senin? Karena di situ hari diciptakannya rezeki. Pancajinna pappedalle, tentukannya rezeki. Magi hari Salasa? Karena itu ditentukannya ilmu. Itu kaitannya semua dengan ilmu-ilmu hikmah. Makanya engka memang to, itu tomatoatta riolo engka memang to makkeda, "Oh, assokko makanja." Magai, itu ada kitabnya. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ulamanya. Makanya banyak. Makanya di situ kitab kemarin ada di-upload anak-anak itu, Kanzun Najah was Surur. Termasuk Cappu Araba to. Di situ dari sumbernya, Kanzun Najah was Surur. Maka dari Rabu terakhir di bulan Safar, 320.000 musibah napaturung Puang Allah Ta'ala pole ri langi. Ina tu ampai makkeda tomatoatta, aja muappabotting, aja muasara, aja musalai bola, narekko cappu Arabai. Tapi tidak semua hari Rabu terakhir, hanya di bulan Safar. Cuma tomatoatta riolo nulle de napala, jaji napukul rata. Pokoknya yang penting Araba terakhir maja maneng. Itu karena dia tidak tahu. Ini kan hanya di Rabu terakhir bulan Safar saja. Saya kira iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Untuk baca doa saya kasih sohibul wilayah. Alena gurutta Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellulimpoe. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.